Umuntu Ko kimeze gatodora ceka ni kwande agapfana karibu wagi ukaraga wagi zubaze kandi ugaringa aho hantu wakirofa co gisa gusa abona. None ivyo ni biki? Navyo ndadodora ukakunyurura wewe aha ni iwawe canke ni iwanje? Niwe wanzanye nje nakuza agasa uzubaze je papa ntiyari yubatse uko apfa tabaye umuntu. None ni biki? Aha ntazibona aha nje gukora iki, nje gukora ukusa mpita ninywera bagapfa tabaye umuntu jenera ko jewe. Nawe ico gikombe citware hariya gapfa utabaye umuntu. Ivyo ni biki ga nawe je naragowe. Abagowe baheze iwabo ntibagiye kubagabura gapfa utabaye umuntu wakiva aha ntatabibonza ne wagiva. Icara ngaho nyene mvuze icara. Erega wowe mvuye mu rubavu babona ngo ndakwanga, erega sindakwanka we ntukugukunda na papa yari yubatse uko je natoye papa uravyumva hewe ndakuvugisha ukareka kuryoherwa wawe ugapfa utabaye umuntu ugenda uryoherezwa nawe nimba ari ivyo rero ryoherwa twenga twenga nka twakundi wari twenga twera. Eh, sawa uko nyene ndomekerera aho gatari nyene wewe wagapfa wewe papa ntiyari yubatse uko ndomekera ego ndomekera. None ndomekera udaheza soma koreye soma kanyanye ko wihanyane n'ibikubita reka ndaguhane basi soma ko numva ndyuburotse na Nta tabi n'ukuri no. Urumva ni ishyano runzaniye ni ishyano somako soma soma nagenda risoma soma apfa utabaye umuntu sha jewe sinubatse nkawe nkuko papa yari yubatse uzubatse mama yari umwubaha udiha. Aha ndakubwira papa yara jewe natoye papa uzubatse jewe natoye papa kuko baravuze ko ifurase bangana jewe rero ntuzoza uramenyera jewe ndakubwire ntuzosubira kumenyera. Umviriza singa sinigere ndagiye subira nza kuza kurinda kuza kuruhonda kuza amabuye kandi arugo niyubakiye uraza guheza ubimbariye je singuma nteramiye ngaha sindi umusatsi nguma ngaho nyene watoye nyokuru gapfuye je sigara ngaho wenyene n'ivyo vyana vyawe. Shema rinywera ngaha reka nanjye nde guturiza ibyasigaye nawe yasigaje. Rya bintu rirakaze nenga bari baje nimba ari imbeba ziri mu nzu nenga baguma baza. Si nk'icyo icyo kirofa cy'imbeba aho sha izonyica jewe. Boki, Sa ni boki. Sawa. Be vya bintu mama yatubwira dukore wabikora. Bikorewe bose uri umukobwa. Ni jewe ndi nyako. Eh. Eh. Mbe vyo uvyo ukora ngo. Va hejuru sha va hejuru. Ndakuvera. Biri hehe? Ivyo nyene kurangiza ivyo. Urazi je ndaguheranira. Ivyo nyene kuranga ivyo. Umenye je sindi umukobwa. Niko kurabinyegiza. Ahubwo shaje gusatura rurya rukuru mariye. Jewe Eh. imfura na se barangana. Nimba ubona papa yamaja gusatura nanje ndagenda. Yora yamagenda nyene. Wamubona ibyo yamagira mama? Nje ntavyo namambona. Have ndakwereke. Ugomba unyereke. Ega nuko yamamugira. Ndabivuga. Ba hejuru. Ndakubwira hejuru. Urako genda gusatura. Ni ukujyane mu nzu. Habe niyimukire nigire. Ndebe ko agisubira kumbona. Mbe wari wamuhamagaye mbere? Rasta. Ego jamani. Mani nyamupira kabisa. Nyamupira sérieux mu. Sérieux muhungu. Kama. Iswa muchema kafu. Wewe Iswa mutipe nani tazia kafu. None ntukibona ko ari cya kigugu. Chama chabaye. Laure kabu. Gifisibita. Laure kabu. Givize itabi. Mani. Nawe urabinyora. Napfuye. Mani. Ha? Kintu kibitabi biyoga. None nivyo ari kurangwa. Ndabaheraniye. Mani wageni. Ku myaka 15 ufise. Chazengere. Egege gogo. Edi kama mbili alikagushika. Ikagusongera isi. Reka tuyitwaye tuyishire abavyeyi bayo. Terura. Chawa kigugu. Kiriho gitwara nta kundi. Mu nkubwire. Turuzanye. Action. Baruzanye urujyamo. Nagitaye ku mabuye kugira amamera. Abishe. Ndumva. Ndabani. Guma hamwe. Yaborewe n'inkomoko. Umuntu yaborewe n'inkomoko. Urutwara. Kino kigugu. Shira hasi. Shira hasi. Shira hasi imbwa. Mugi n'ibikiga Tora imbwa yanyu. Acha. Tuyisanze inuka ibitabi ibiyoga. Uko niko mwareze mwebwe. Oya abavyeyi, je naragowe. Abavyeyi b'iki Je naragowe. Inzoga gusa ibitabi gusa. Nibiki? Naho ivyo ukuntu mwabikuye. Zita zita. Raba hasi cyane gikuyumba hasi. Umuvyeyi wawe, mama wawe, je ndi sister ga mwana wawe. Kintu kirize wumva. Numva ngo sister. Indero y'abavyeyi. Je naragowe, si ukuvuga Werera umugabo ehe. Umwana ehe, je naragowe nukuri. Nabuhamagare se musigaye muri Sinakubwira. none gute mutwara kwa muganga inzoga barazivura. Mabuja. Inzoga itabi ntibabivura. Meza nkubwiye. Urya jewe urya riye. Je ibintu vyo ngaha mu bwiwa ingezi imisi je ndavye ko vyanga. Agatege. Nandambiye. Ndabira kino Agatege ntagira namba ni ikiziga kirera. Je wabonye umubona nguwo Abaye umubona. haje. Ndasubira kudodora cyo kuguma wankungura jewe. Mumubona none wabonye. Ndetse bindi bikaba n'ibyo. Banza wumvere. Bariya bagabo banje ko kwiga. Banza ureke. Tukuzaniye umupfu ugenda gake kuko ya kiziga cyawe. Igifu ninde yapfuye? None si ikiziga cyawe. Yabaye iki? We mwinukize wumve. None yabaye iki? Barira. Mwinukize wumve. We mugabo. Mwinukize wumve cyo twumve cyo uvuga ngo yabaye. None yabaye iki? None ntukibona. Ndabyumva nimba Ibintu by'ibitabi n'ibiyoga wumva. yanyoye itabi. None nacyumva ko nuko ibiyoga ni Ewe mana urakoze. Ewe mana ye. Je nabona umuhungu wanje rero. Mwana wanje. Komera kwibanga mana. Warantoye. Ngiye naronka ari umwana wanje. uravuga ngo ugiye waro. Ni uyu niwe mwana navyaye Ugiye wenyene. waronka. Ifura na se None barangana. abavyeyi biziga ko mbona yapfuye. Turaga y'uwo mwana. Ego. Ifura na se barangana. Komera kwibanga mwana. Kumbe nawe wamunywa ibi bitabi n'ibiyoga nkuko. Ntarimwa none papa we ntiyarimwe. Sinatoye papa jewe. Uwo nawe arantoye. Ndarose umwana wanje wenyene. Mubo navyaye bose. Uwanje Muri make ibikorwa vyawe rero sindabikeneye. Uramushigikiye. Ndamushigikira naye ntiyantoye. Uramushigikiye. Ifura na se barangana we. Bangana mu kunywa ibyayo. Ehe mwana, ambara agakofero kasoko. Komera kwibanga mwana. Ukambwiye. Ifura na se barangana. Wamumbari. Ifura na se bangana. Umviriza. Uriya kwirigura tumungu. Je narakubwiye. Uyu mugabo naramuciye je n'icupa ryanje ubu ntakirabako. Uko Imana irarema abavyeyi Ndebera. baratandukanye. Ndebera uyu no muvazi. Nuvyibuka ryari nza guhanura. Imigere ya None uko ni ku mutunzi. Je naragowe aho ubona naba ku mahiri ya misi yose. Kumutunga. Ehe, raba n'umwana wanje ingene yamwicishije inzoga n'amatabi. Ibi vyose abona ivyangirira. Nawe agaca aja kubikora. Reka dukurikize. Yaba iminsi yose ntiyigera aza atunganywa nk'umushinga ntahe mu rugo. None bavuze ngo ifura na se barangana mwabijuju mwana yabiyumva. Yarantoye. Mundeke mwana rero. Dukurikize. Ubwo wagiye kugira Dukurikize uko amategeko abivuga, uko agateka k'abana, uko agateka k'ingo kavuga. Ntoye uwanje sintoye uwiwawe. Imfura na se barangana. Cyane. Imfura na se bangana mu kunywa ibyayo uramuta. Imfura bavuze ko imfura na se bangana. Ni ukuvuga yuko wewe umuvyeyi utezwa guha akarorero keza abana. Iyo umwana agutoreye ko indero nziza, aba agutoreye ko isomo ryiza. Rero imfura na se barangana gute? Mu mico myiza n'imigenzo myiza. Wona aho ungana n'umurozi wewe. Ni nko kungana n'umurozi. Uriko urarera umwana nkuko umuha ibitabi yayo uramuta. Aho mu minsi uzosanga ari kidebire igisazi cyo ngaho ayererana amabuye, ayererana inkoni. None uzoca uvuga ko bangana, nawe uri umusazi. Kubwo nawe uco no guhanura. Raba urere umwana wawe neza. Nawe bijya bintu cyo kubinywera aho babona ahubwo unabihera. Ahubwo ndakunganire, reka ndakunganire, je reka ndarutura ururimi. We narakubwiye mu batware uravyibuka tugushira mu bagabo wewe bakaguca amande uravyibuka, wakubise umugore uravyibuka. Ndababaje. Ntubibona mugabo burya ubugabo butonyene gusanga bugora. Kandi nenda kugira ikintu kimwe, igiti kigorwa kiri muto mugabo. Raba umwana wawe umurere neza uyu, ubu niwo Burundi bw'ejo ntiyaheje ishuri. Nasenga Imana. Ubu nuko gushengeza ubu muba ubu niko n'ibitahera ku mutumba no gushengeza. Jemwe nabigenze. Umwana uriya nk'ubu imvura na se barangana umuha ibitabi. Ejo narize. Ni wiza biraboneka. Umvira rero ndakubwire mugabo, je nyumvirize kuko jewe ndagukuriye urabizi. Ngaha je kugacimbira urabizi yuko je ndi umutware. Umviza nkubwire, umwana murera indero nziza. Pano uvana imvura na se barangana. Nimba ari ivyo vyo kwa sokuru ibirozi vy'iki bishano vyo kwa Afasha sokuru. n'umudame mukure. Reka kubizana ku mwana, umugore umufate neza. Gitigorwa kigito kandi ndakubwiza ukuri, ndakubwire ntakubeshe. Indero iva hasi.